Ассаламу алейкум. Махкой, юха 27 января дӀаязъеш ю хӀара сообщение 2018 года. Селхана дуьйна дӀайолаелла юха цхьа рассылка ю, оцу Ставропольский края, Ставрополехь. Иштта хьалаьцна бехк боцушехь чуволла гӀерташ хьийзош цхьа кӀант ву бохуш под следствием. ТӀаккха цуьнан ненан номер ю хӀокху хьела. Юха тахана телефон тоьхна, оцуьнан нене дистхиллера тхо, нене диста а хилла, хӀун ду, мила ду хатта а хаьттина, юха цуьнга хулани адвокатан номер яьккхина, оцу адвокате вистхиллера со. Оцу адвокате вистхилча, тӀеш буьттучух цо тера а дацара. ХӀокху голосовой яздина волу кӀант дуьйцуш дерг, цо дуьйцуш дерг цхьаьна догӀуш дацара, шуна бакъдерг дийцича. ХӀунда аьлча цо хӀинца, валлахӀи, суна хӀинца муха эр ду ма ца хаьа, и цхьа дийца ца товш хӀумаш ду цу юккъахь. В общем, оцу гӀуллакхе внимание обратить йина шуна. Оцу гӀуллакхе хьовсур ду шуна, цига вай представительга ала а аьлла, цхьа харцо еш хилахь, харцо ца яйта цхьа некъ лохур бу вай. Но хьахуьттуш долу суртехь, хьадийцарехь баш, цуьнга гӀо доккхуш болчеран баш доггара аьтту бер болчух тера хӀума дац-кх, ма-дарра дийцича. Иштта хьал ду-кх цигахь. Цхьа дика хьал дац-кх цигахь дика. Дала ийманехь совдохийла вай. И рассылка шайга кхаьччахь, голосовой ю шуна и. ДӀаса ма кхетийша и, кхача езачу дӀакхаьчча шуна. И цхьа гӀазкхи йоӀо цхьа заявление яздина, из-за этого хьийзош ву бехк боцуш аьлла. Ду цигахь иштта хӀума яздина. ТӀаккха и гӀазкхи йоӀо действительно заявление яздина. ТӀаккха и гӀазкхи йоӀарш Ӏадбита безара-кх вай, в общем, ма-дарра дийцича.